こんにちは、ドゥーガルジャパンです。今日はドゥーガルに、この8月20日に行われるコズミックコーチングのテーマをもとにいろいろとインタビューをしていきたいなと思っています。で今回事前にアンケートを取ったところ、皆さんの興味がダントツでこのコズミックコーチングというテーマだったんですけれども、これが、リーディングとコーチングを融合させた方法で、本当に日本でもアメリカでもたくさんの変化を起こしているクライアントがいるっていうことなんですけれども、まずこのコズミックコーチングっていうのでどんな体験ができるかっていうのをドゥーガルには教えていただきたいんですが。So Dougal, we would like to hear from you what kind of experience you can expect from having this cosmic coaching experience. So cosmic coaching has normally been several sessions. It's usually done in a package. Maybe it's 4, 5, or 6 sessions. And this gives us the opportunity to see how our aura and our energy changes as life circumstances present themselves. だいたいこのコズミックコーチング、これまで例えば4回、5回、6回とかのパッケージセッションで提供させていただいてきたんですけれども、その理由というのが、人生の中で様々なことが起こっていく中で、そのオーラやエネルギーが変わっていくのを見ていきながらしていくという、そういう意味合いが意図があったんですね。One of the things I notice with clients is that when it's one individual session, oftentimes in that moment, they're their most enthusiastic self. They talk about all of the changes they want to make in their career and in their personal life. And then when they go back to their regular world, that energy kind of fizzles away. In cosmic coaching, when we're working together consecutively, we can start looking at some of the triggers or things that manifest in your life that prevent you from maintaining that level of enthusiasm and commitment to your vision. 通常1回のセッションで終えた場合、その時のセッションではその方は本当に熱意いっぱいで、自分自身のキャリアですとか私生活とかでやる気いっぱいのお話をしてくださるものなんですけれども、セッションが終わればもうそれが私生活に戻ると薄れていくようなことが起こるわけですね。ですので何回か連続のセッションをしていくことによって、その方の中にある引き金となるような部分ですね、トリガーの部分を探っていったりですとか、その人が自分自身の持っているビジョンにコミットして、その熱意あるレベルでそこに取り組んでいけることを阻んでいくようなものを探っていくというところまで入っていけるんですね。その連続して受けられた方で、私の印象ですごく残っている日本人の方がいるんですけれども、その方は、5回の連続でドゥーガルからコーチングを受ける間にすごく夫婦関係が良くなって、でよくね、ビジネスで出版できたとか起業できたっていう成功例っていうのをたくさんドゥーガルからも聞いてたんですけど、そういうふうに夫婦関係もすごく良くなって、その後あまりに奥さんが変化したので、旦那さんがドゥーガルのコーチングに興味持って旦那さんも受けに来たっていうふうにお聞きしたので、どうしてそういうふうに夫婦関係とか自分の私生活の方にもポジティブな変化が起こせたのかなっていうふうに思うんですけれども。So during this consecutive sessions that they take, one particular story that Saori-san remembers is about a Japanese lady who came to share about her partnership with her husband, and then that led her to change in a positive way. And there's been many business success stories that you have shared of the people who took this cosmic coaching, who maybe have published a book or have been very successful in their business. But there are also stories about the betterment of relationship partnerships. So Saori-san wants to know why there could be this positive change in that area also. Usually with cosmic coaching, one of the things that I encourage clients to do is to share their homework or what they're working on with their family, whether it's their partner or their children or even a roommate or a friend. And I'm doing something energetically in that moment. If you live with people who get inspired by you making a change and by you investing energy in your life and in your vision, and that partner or that friend joins you in that journey, chances are you're going to be more successful.
So if a client's spouse wants to be a part of it, it's a really good sign. If their children want to be a part of it, it's a really good sign. It helps with accountability, it helps with moving energy, and it helps to have a supportive team around you. で、このコズミックコーチングの中では宿題の部分が出てくるんですね。ご家族との関係性、パートナーの方もそうです。お子さんの方もそうだし、ルームメイトでもそうですし、ご友人の方もそうなんですけれども、同居されている方に自分自身が影響を与えていく、インスピレーションを与えていくということがあるので、お互いにビジョンを一緒に歩んでいくことをしていくということで、より自分自身のビジョンに対して責任を持ったり、よりエネルギーを動かしたり、そのポジティブな変化を起こしやすくなっていく、そういうサポートがある状態になっていくということで、同居されている方との関係性にも変化がポジティブに現れるということがあるんですね。And if a client comes to me and they have a goal, it could be business, it could be personal, it could be spiritual, it could be financial, it doesn't matter what the goal is. But I'll often ask them if they talk about that goal in their home. And if they say no, I would never talk about it, that means their energy is shrinking. They're keeping their energy inside. And so I encourage them to start talking about it in the home because we have to feel safe in our own living space to talk about our dreams and our desires because we get stronger in our living space and then slowly bring it to the outside world. でよく、クライアントさんに目標は何ですかとお伺いしたときに、それがビジネスの目標だったり、個人的な目標だったり、スピリチュアル、金銭的な目標があるわけですけれども、その目標をお話しいただいたときに、じゃあそれご家庭内で話題に出しますかと聞くんですね。で、例えばそれがノーと言った場合は、じゃあその方のその目標というのが縮こまっている状態、その人の内側に留められている状態ということになるわけですね。で、ご家庭内のこの安心できる環境で、まずは自分の夢や願望を語る、そういう環境になっているかということが大事で、そこからやっと家族の支えを得ながら外側にそれを放っていくところまで持っていくという流れがあるんですね。なんか日本人ってってこともないかもしれないですけど、身近な人ほどちょっと気恥ずかしさというか、なんかあんまり欧米の人ほど愛情表現を大きくしたりとかも逆に身近な人ほど しなかったりとか、なんかそういうところもあるかなと思って、そういったなんか身近な人にポジティブな影響を与えることもできるし、かつそういった自分の大切な話を身近な人にすることで関係性を深めるとか、そういったプロセスが起こってくるっていうことなんですかね。So in Japan, so it's strange to limit it to only to the Japanese people, but actually, when you look at the people in the America or European countries, and the people in Japan, people tend to be more embarrassed when they want to, for example, show affection to their close ones or to share their dreams. And so it's very different. And it's good to know that there will be a positive influence in your relationship with your close ones. And also you can share your dreams with them, and that will also deepen the relationship. Relationships in general, in the best possible version of it, I like to see it as being with a co-pilot. You know, you're moving together and progressing at the same time. And oftentimes, I think in relationship dynamics, people get shy or nervous. If my partner or if I make a change and I get stronger or I become different, will that shift the dynamic of the relationship? Will we be the same? Can we move together at the same pace and the same course? And so I like to think of your home and the people that you spend time with as kind of like an incubator. Like you have a new idea, you have something that you want to achieve, you have something that you want to do, and we let it breathe and grow and get stronger in that sacred space together. And if you can support each other like that, your goals in life are just limitless. で、私はよく人間関係というもの、こういう例えば家庭内での人間関係は複層重視と相重視の関係のようなものだというふうに思っていて、
ですので、家族に対して自分の夢などを語るのが恥ずかしいって感じるかもしれないけれども、そしてまた例えば自分が大きく変わってしまったり、もうより強い人間になったら、関係性の全体を変えてしまうんじゃないかっていう、そういう思いが出てくることがあるかもしれませんけれども、家というものが保育器だと思ったら、夢やあなたのやりたいことや達成したいことや、そういうものをこの神聖な家の空間の中で一緒にサポートし合いながら育てていく。そういうふうに意識していただくといいと思うんですね。そうすると望める夢や目標って無制限になってくると思うんですね。And it's not just Japan. It's always interesting to me that a lot of times in relationships, I see both parties being too shy. They're afraid to take a risk. They're afraid to be vulnerable. They tend to step into these roles in this sort of repetitive energy, which doesn't really help change or move or grow. And what I try to encourage couples to do is to just hold space for each other, to listen, to let someone workshop something or figure it out by communicating and talking about it, and not to be intimidated by somebody else's growth or goal, but to hopefully let that inspire you to do the same for yourself. これは日本のことだけに限らないと思うんですね。よく他の国でもあることで、自分自身の近い存在の方に自分の夢を話すのが恥ずかしいとか、双方がそう思ってたりすることがよくあるんですけれども、それでリスクを取らないことを選んだり、自分の無防備な部分を見せないことを選んで、ただ日常生活の繰り返しだけになってしまうということがよくあって、そうするとお互い成長しないんですね。なので、それぞれのスペース、それぞれの空間をお互い取ってあげて、相手の夢や目標は聞いてあげて、お互いをワークショップというかコミュニケーションを取りながら育ってやっていくような、そういうことをしていくことによって、相手が成長したからそれが怖いってなるんじゃなくて、じゃあ自分も成長しようってそこからインスピレーションを受け取るっていう、そういう捉え方がいいですね。And sometimes it's little things. Like I can give you an example. Like David right now is obsessed with vitamins. He's obsessed with vitamins. And I'm not that interested in vitamins, but he's reading books and he's having me take these quizzes. And I joke that he's like a vitamin sommelier right now. Like we take like 10, 12 vitamins a day. But I want him to be excited about something. And so I'm taking them with him and we're talking about it. And I like that he's passionate about it. And so we have to hold space for each other. 今実はデビットがビタミンにハマってまして、私ビタミン全然興味ないんですけれども、デビットもビタミンソムリエみたいな状態に今なってるんですね。で、ビタミンの本いっぱい読んだり、ビタミンの質問してきたり、1日10個から12個ぐらいビタミン取ったりするんですけれども、そうやって例えば相手がハマってること、自分が興味ないことであっても、相手の空間をちゃんと保ってあげて、お互いにそういう関係性を持っていくということですね。素敵です。It's wonderful. So many vitamins. ビタミンいっぱいなんですよ。飲みたい。沙織さん wants one too. 最近新しく興味持ったこととかだったらもしかしたらシェアしやすいかなと思うんですけれど、例えば若い時に音楽が将来ミュージシャンになることが夢で、今更また音楽やりたいとか言ったら家族から頭がおかしくなったんじゃないかって思われるとか、なんかちゃんと現実を見なよとか、そういう反応をされるんじゃないかっていう、そういう恐れから実はずっと蓋している、ずっとやりたいと思っているけれどもやれずにいることを思っている方って結構多いんじゃないかなと思うんですけど、そういう方が相談した場合、そういった実際質問も来ているので、やりたいことをずっと後回しにしてしまうっていう方がいた場合は、ドゥーガルはどういうふうにコーチングしていきますか？ So, for example, maybe it's easy to share about your new interests with for example, with your family, but Saori-san has actually received some questions about this. So, what if a client comes to you and as a coach, how would you reply to this? For example, somebody comes and then they have a dream that they have had from the past. Maybe they wanted to become a musician in the future, but that they held back their dreams, and they can't share that with their family because maybe the family would reply, have you gone crazy? You have to look at the reality. So because of the fear of being replied like that, you can't share your dreams, and you're holding back your true dreams. So how would you coach in this situation?
Well, first of all, I have real life experience with this. Am I going to say this on YouTube? But when I was a child and I told my dad that I, loved tarot cards and I wanted to be an intuitive, he said, "I'm certain you will fail." And I don't think his intention was to be mean. I think it was a unique career path and passion. And he wanted his son to be protected and he wanted his son to be successful in another way and just couldn't see it that way. So I know what it's like to share a dream or a passion or something that you hold so sacredly and then share it with someone that you trust and receive perhaps not the response that you wanted. でリアルな体験として自分はこれシェアできることあるんですけれども、ちょっと迷って今からYouTube 上でシェアしますけれども、自分がタロットカードを使って何かやっていきたいっていうことを自分の父親に初めて明かしたときに、タロットカード直感を使って何かしていきたいって言ったときにですね、絶対お前失敗するって言われたんですね。で、これは意地悪でお父さんがそう言ったんじゃなくて、それをキャリアとして選ぶってとっても独特なことだし、ユニークなことだから、そこから自分の息子を守りたい、もっと別の道で成功してほしいという思いから父親はそう言ったわけですけれども、ですので自分にとっては本当に神聖な夢があったときに、それに対して違った反応をもらうのが怖くて家族に話せないという気持ちはよくわかるんですね。Human beings need support. Human beings need a sacred community. And sometimes when we share our passion for music or our passion for spirituality or the desire to be in a new relationship, sometimes when we share that with those closest to us, they're not ready to support us. And that's okay. Even having that reaction of, oh, my parents aren't available for this, or my husband's not available for this, or my coworkers aren't available for this, that's good knowing. But I would then tell the person to find a community of people who are comfortable with your passions and things that you love, because there is great strengths in numbers. で人間というのはサポートが必要だし、自分にとって神聖なコミュニティって必要なんですね。ですので、例えば音楽ですとかスピリチュアルなことでもいいし、何か新しい人間関係でもいいですし、何か自分が目標や夢を持ってそこに向かっていきたいと思ったときに、自分にとって近しい人がそれをもしかしたら応援してくれる準備ができてないかもしれないわけですよね。例えば、自分の親はきっとまだ応援してくれる段階にないとか、自分の旦那さんはきっと賛成してくれない、自分の同僚はきっと応援してくれないと思ったとして、それはそれとして、じゃあどこかのコミュニティがきっと自分を応援してくれるから、そういう場所を見つけていこうねというお話を私はしていきますね。というのは、数が集まるということ、人数が集まって応援してくれるというのは大きなことなんですね。So even with my dad, last week I was visiting my dad in Florida and he lives in a retirement community. And now what he does is parades me around, handing my books to people and asking me to give a lecture there and bragging about me left and right. So the same man that was like, that will never work, 25 years later is like, the leader of the cheering squad for me. 例えば、先週自分の父親に会いにフロリダに行きました。で、ここはもう、リタイアした人たちが住むようなコミュニティに彼は住んでいるので、そこに訪ねて行ったわけですけれども、25年前、あれだけ反対してた父親が、今はもうドゥーガルを連れてパレードして回るんですね、そのコミュニティの中を。ドゥーガルが書いた本を手渡しながら、私たちの前でじゃあレクチャーしてよとか言って、本当に自慢してくれるので、今では本当に応援団長みたいに変わってるわけですね。But this is the part of cosmic coaching. So for lack of a better word, one of the tests that I do is I'm trying to see if this person that I'm working with has a supportive environment. If they have a supportive environment, I encourage them to turn the volume up of that. Let your family support you. Let your friends support you. If they don't have a supportive environment, sometimes the cosmic coaching sessions are that isolated space where they can talk to someone about their hopes and dreams and become more confident in it and become stronger, because we really do need support. で、コスミックコーチングをしているときは、そのクライアントさん側を試しているんですね。まずはそのクライアントさんが自分の夢や目標を応援してくれるようなサポートするような環境があるかというのをまずお話をする中で試しているというのは聞いてるんですね。で、もしそういう環境があるのであれば、じゃあそれをもう少し大きくしていきましょうというお話をしていきます。ご家族でもご友人でもいいので、もっと応援してもらう環境を増やしていきましょう。大きくしましょうというお話をして、まずは
その夢や自分の希望を話せる環境、話題に出せる環境があることが大事なんですね。そこから自信をつけてきて、それを実際、展開していく、広げていくことにつながっていくわけです。今回のやつだとグループでのセミナーになるので、ここで出会う人がまたそういうふうに応援し合える仲間だったりとかコミュニティになっていく可能性もあるかなって今聞きながら思ったんですけれども。And it's an opportunity to meet people of like-minded consciousness. まず第一段階として今これを見ている方たちが自分にとって最高のコーチが自分になるためには何が必要だと思いますか？ Those are great questions. And I think just for anyone, I personally believe a really good coach is a coach that understands at some point they phase their voice out. 皆さん、こんにちは、ドゥーガルです。I am so excited for my event this month where I'll be talking about cosmic coaching. Now, I've been doing cosmic coaching now for a little over 10 years, and it has become some of the most powerful work and the biggest transformations that I have seen with clients. I'm currently working with one client who's a very successful attorney, and then during our journey together, she's now working on her second book. She wrote one book, she's now publishing her second book. I've had clients change relationships that were toxic for them and attracted their soul group, and people who were a better fit vibrationally for them. I've seen people start businesses. I've seen people launch their spiritual careers. I've seen people attract their soulmate. Cosmic coaching can be an incredibly powerful tool, and here's why. It's the combination of life coaching with intuitive psychic guidance at the same time. We together look at your energy vibration, we look at what's serving you and what isn't serving you, and ultimately, with loving accountability, we help you move forward to create the dreams and the life that you want. If you have any interest in cosmic coaching, I hope you can join me because it really can be a powerful tool. I'm sending you much love. I hope you're having a great day, and we'll talk soon. Bye.